Selamat pagi, salam serakup, salam nyingkang ke taun baru. Berita Iban TVS pukul 11 pagi begulai enggau aku Marzella Sigai, tu isi berita. Rayat ditangkan ngambi teladan ari pemar sereta penguji sepemanjai taun 2020 ketegal pengelekai COVID-19. Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin minta rayat nyingkang ngagai taun baru 2021 enggau juluk sereta tuju ke baru. Untuk tahun baru 2021 ini, saya ingin menyeru saudara dan saudari sekalian agar terus memperkukuhkan azam, memperteguh iltizam dan memantapkan ikhtiar kita untuk bersama-sama membendung pandemik COVID-19. Terang iya, rayat mesti bisi tanggungpengawa enggau seruran bejejaga laban virus nya diatu udah dalam pengidup besehari-sehari komuniti. Kelimpah ari nya, iya mega bekunsika pemar ke ditapi rayat nyengkaum sida ke lenyau pengawa sepemanjai pandemik COVID-19 nuntung menua. Ku iya madah agi, perintah bebendar bejalaika mayuh chara dikena nentuka rayat selamat ari dirampit virus ke tau nganu nyawa nya. Iya mega madah bepelasarka peneleba sepemanjai taun 2020, semua orang ulih nentuka situasyen pandemik mengkang ba tikas ke likun. Iya mansutka jaku nya beserimbai enggau taun baru 2021 ke dipancharka ba TV maya Hari Empat. Pengerami nyambut Taun Baru 2021 Sarawak kemari richah taja pan diatur nitihka chara tauka norma baru. Program diatur belalauka standard atur pengawa SOP ke udah ditetapka Kaunsil Pengelikun Menua, MKN, enggau Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Nengeri Sarawak, JPBNS. Ikut SOP, kami orang diberi face shield, terpesiar, memang pakai mask. And kami orang pun perlu jarakkan diri dekat atas stage. And perlu selalu ialah cuci tangan, pakai sanitizer semua. So far malam tu semuanya berjalan dengan lancar. Kami orang as performer pun kami orang have fun. We follow the SOP very strictly. During our rehearsals, everybody sits a meter apart. We do not have any contact with the person next to us, and every time we have rehearsal, it is always being apart. The members are always apart, so there is no near contact. Taja pan kapasiti Stadium Perpaduan nya ulih endur 5,000 iku, tang penyampau orang ke datai nitihka penyampau ti udah ditetapka. Program nyambut taun baru nya diatur berengkah ari pukul 8 malam kemari ngawa acara muzik orkestra, orang betanda, belagu sereta diperindang penyanyi tebilang menua Dayang Nurfaizah, lampu laser sereta bungai api. Perintah Sarawak disadang belematika baru pelin besai dikena nyerungkai pengulih hasil penatai baru di Pelilih Bau. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madahka tujunya deka mai tamak pemansang ke dalam mengeri Lembang Masnya. Pengawa ngiga hasilnya berarti ke cara baru dalam pemansang infrastruktur kelimpah hari bepanggai ngagai hasil pengeraja asal. Hasil pengeraja asalnya ngawal aktiviti ekonomi antimoni ngau ngelemambang mas. Ku iya madah, aktiviti ekonominya kala aktif di Mengeri Bau tang dia tu enda agi relevan. Terang ya, tu ketegal upis geologi udah netap ke pelilihnya ndak lama agi bisi stok mas ke ekonomik. If that is the case, what's the point to pursue industry that don't give any benefit? So, we have to find another goal. Ia maksud kejakunya bak pengerami nyambut 200 tahun sejarah Bau di Tasik Biru maya hari 4. Ku ia madah agi ubah di Bau mesti dipercalai ke dikena nambah ke hasil ekonomi di pelilihnya. Nya nyerangkung pengawak ngumpul data besai ke bisik di Kembuan Pelilih Bau. And we collect all this data, including the history as well as the culture and the attraction in Bau that become sustainable economic activity. Ungkup rekod, penyampau 129 juta ringgit udah diungkup ke perintah dikena berjalai ke pemansang di Bau kenyau hari 2 tahun ke udah. Bertemu baru. Rakyat Sarawak dilalau ngambil ke terus nerenak cara atau ke norma baru dalam penghidup besari-sari. Lebih lagi sehagi COVID-19 ngelekai di menua tu. Terang Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg, nyak dikena nentu ke rentayan COVID-19 boleh diputuskan. Abang Johari madah ke Perintah Sarawak udah mandang ke daya negeri tu ulih matau serta nagang pengelekai COVID-19 guna cara ke pemandu ngasi. Impak penularan wabak COVID-19 bukan saja membawa risiko kesihatan awam yang boleh menyebabkan kehilangan upaya dan nyawa, namun turut menyumbang secara langsung kepada kerencatan aktiviti ekonomi dalam aspek permintaan, pengeluaran, pelaburan dan pendapatan. Berduduknya ia mantai ke pengagati ngagai raban gawat di luan ke udah berambun nyawa nyentuk ke penyakit tu ulih ditagang ungkup pengelantang rakyat. Ia mega muji cara Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri ke udah senaka ulih nentu ke rakyat Sarawak dijaga hari dirampit COVID-19. Kepala Menteri ngarap ke berserimbai ngau tahun 2021 rakyat Sarawak terus berserakup ngemansang ke pengarap ngau menua lebih lagi Sarawak Ibu Pertiwi. Ku Kaban Kunsil Negeri Adun Tasik Biru Datuk Henry Harry Jinep ngansak perintah negeri madam ke pajak ngelembang bak sekedak tanah bak bau. Tu ketegal tanahnya bisik potensi pemansang dagang temuai ke besai. Tajap ya status tanah ke agi bak baruh pajak ngelembang ngujung ke tanahnya tusah dekat di kemansang ke. This land hold great potential to be developed as residential areas, tourist attraction including hotels, resort and even golf course to support the development of Greater Bau. Terangnya lagi, pemansang di bau nuju bau lebih terbangkar, ukai semina basita tasik biru tang yang kaum sinewan, buso krokong gaundur kebukai. Pelilih bau ngembuan potensi besar di kemansang ke nyadi destination dagang temuai domestik ngau antara bangsa. Tu berindari pelilih bau semina kira-kira 30 km dari Menggeri Kuching. Kelimpahnya sejarah pelilihnya megak oleh mata temuai datai ke bau kelimpari produk setempat. Yang juga cukup menarik cara kehidupan orang Bidayuh ni, rumah-rumah mereka dan sebagainya semua cukup boleh kita pamerkan sebagai produk pelancongan sama ada dari segi tariannya dan sebagainya lah. Ia berjaku bunyinya lebuh di Keranau Pengarang Berita sepengundang guluk program nyambut 200 tahun sejarah bau Bak Tasik Biru Maya Hari 4. Transformation menua pesisir oleh dijapai untuk semak politik pemansang seruran dikemerat ke. Faktor dagang temuai megak patut dikemerat ngambil ke kandang menua pesisir ngembuan perengka guna serta infrastruktur di mana. Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Main Asa Dato' Seri Nancy Shukri madah ke tu dikena mana ketika servis kelebih lagi ngagai temuai tidak datai temuai ngagai palannya. Jadi kita mengharapkan untuk tahun hadapan kita dapat melihat apa yang dirancang serta yang telah dilaksanakan nanti. Kerana dalam kalau saya bercakap mengenai pelancongan, inilah yang kita namakan meningkatkan perkhidmatan melalui memberi menaik taraf kualiti in terms of infrastruktur kita bagi menarik minat orang yang akan melawat di kawasan kita, khususnya di kawasan Sadong Jaya. Naka kediatu mayu bengkah projek ngau program pemansang udah dipelin ngau diatur di kandang dur Sadong Jaya. Ko yang madagi, tu kena nambah infrastruktur ke endang udah bisik seraya ke dekat mantu industri inap desa. Yang masuk ke jakutnya semudah di Kerandau Maya Nguluk, program ziarah Kamek Batang Sadong di Simunjan. Komiti Tinggi Undang-Undang Ngau Peneriat Atur Halal dekat ditumbuhkan dikena mutar ke isu tiba kau ngau halal di negeri tu. Perkara tu dipadah ke Menteri Muda di UPIS Kepala Menteri Perkara Islam ngau DBKU Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi. Kerajaan Sarawak juga menyambut baik hasrat pihak KPD NHEP untuk menubuhkan jawatankuasa perundungan dan penguatkuasaan halal bagi menyelaraskan tindakan dan isu berkaitan dengan halal dan turut yang akan turut dianggoti oleh JAKIM dan untuk di kita di Sarawak. melibatkan Majlis Islam Sarawak dan Jabatan Agama Islam Sarawak JAIS. Abdul Rahman munyi nya maya aum pengarang berita sepengudah aum khas ngatur Halal Majlis Islam Sarawak MIS maya Hari Tiga. Perintah negeri mega ngansak agensi baka Upis Kastam Diraja Malaysia, Upis Servis Veterina sereta Upis Menteri Betanam Tupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Manred neritka atur sentang dagin import ke deka tama ke Sarawak. Jadi tiga jabatan utama ini ya, bertanggungjawab untuk memastikan bahawa daging-daging import datang Sarawak ini dapat dilihat supaya mereka tidak ada, tidak berlaku penyeludupan daging seperti yang telah pun berlaku. Kita sarankan kepada masyarakat Islam terutama di negeri Sarawak dinasihatkan agar lebih peka dan bertanggungjawab dalam aspek pembelian dan penyediaan makanan yang berasaskan daging dan ayam. Pilihlah produk ataupun premis yang mempunyai pensijilan halal Malaysia dan diiktirafkan oleh Majlis Islam Sarawak dan JAKIM. Pelasar mutar ke pengelekai ngau kerjasama ri rakyat mujur ngelandai ke graf COVID-19 di negeri. Ku Chairman Komiti Penusah Ngenyit JPBN Sarawak, Dato' Amar Douglas Uga Emas Madah. Pelasarnya nyengkaun CD peresa kuarantin ngau serarak setiap kali kes baru COVID-19 di CD. Ugah kemegak sapit Kepala Menteri, madah ke sagi bedau bisik vaksin, saginya semua orang mesti semampai berjejaga, jaga pengerai, penglikun serta ngasi ke SOP. Bak pengerembai kebukai, ia madah ke Perintah Sarawak ke pegai gabungan Parti Sarawak GPS sigi mekuh ngetan ke hak Sarawak, enggau nambah ke tikas ekonomi rakyat ngagai tikas ke lebih tinggi. Ku ia madah lagi, Perintah GPS merambu enggau berjalai ke mayuh projek ke depedak nguntung ke penghidup rakyat. Tajak bertapik ngau COVID-19, Perintah Negeri tetap cakah berjalai ke transformation ekonomi, ubah luar strategic landscape secara global serta negap kesukut rama di renggat negeri. Ngajak lansak berita Iban ari aku Marzela Sigai, madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.